Ok, við erum hérna í 11. viku og seinasta vika þar sem við viljum að fara yfir eitthvað efni af viti. Það eru skilaverkefni 4 núna í lok vikunar og við viljum að fara yfir verkefni 5 aðeins og svo hópverkefni 2 sem ég setti inn í seinasta viku og við fórum ekki sérstaklega yfir. Þannig að ég ætla að byrja á því í dag og síðan ætlum við að skoða mestu leiti Next.js og hugsanlega eitthvað yfir í aðstofu verkefni 4 í seinni partinn ef að þess þarf en það voru skila hópverkefni 1 núna helgina og hópverkefni 2 sem sagt bara rökrétt framhald á því þannig að það sem þið ætla að gera að útfara rétt framhanda með Next.js ofan á vefþjónustunar úr hópverkefni 1 þannig að þið eru búin að búa til vefþjónustur sem að leiða ykkur að vinna með og geyma ykkur gögn í gagnagrunni og núna ætlið þið að gera þessi gögn aðgengilega í gegnum vefviðmót Og þetta rýmar alveg við verkefni 3 og 4, þar sem að þið eru bara að gera þetta á einstaklingsleveli. Þetta svona tiltölulega svona típist verkefni sem verið að vinna í þessum React heimi. Þú ert kannski endilega búið til alveg vefþjónustu frá grunni þið sjálf í verkefnum, en þið eru ofta að nota einhver svona, einhver tól eða eitthvað sem skaffar eitthvað gögnum í gegnum einhver vefþjónustuskil. Ofta tíðum það í gegnum rest þjónustur eða svona restful þjónustur eða í gegnum svona GraphQL þjónustur. Þannig að það í námsefni þessara viku aðeins GraphQL. GraphQL svona nýlegri leið til þess að skilgreina vefþjónustur sem leysir margt af því sem að fólki finnst vera að svona rest og restful þjónustum en í sjálfu sér ekkert fullkomið heldur, hefur sína kosti og galla en eitthvað sem við getum séð. Og við kannski tökum bara í þessum frjálsu tímum núna sem eftir eru, tökum við kannski dæmi það. En, þetta ætlar ekki að vera mjög flókin síða, þannig séð, þó svo að þetta sé náttúrulega bara vinna að setja þetta upp. Þið ætlar að hafa bara einhverja valmynd og einhverja haus sem að leiða manni þá að fara á milli síðna og gera bara það sem gera þar, bara eins og klassískir vefir eru með, einhvern sameiginlegan fót, einhverja forsíðu, einhverja leið fyrir notendur til þess að skrá sig inn og svo einhverja mynda virkni þannig að þá hægt að vinna með þessa mynda upplóti sem að var í verkefni 1, hópverkefni 1 þetta bara eitthvað einfalt skalalegt útlit og nota náttúrulega grid og flexbox, þetta á þeim skala þetta þarf að hugsa þeins layoutið þá gott að nota grid og svo flexbox fyrir svona komponentuna sem að vera að setja inn í layoutið Það þetta nota SAS og þannig að þetta verið svona, getur verið smá upprýfum líka fyrir þau sem hefur gaman að því að vinna í hópverkefni 1 í Vefforritun 1 og þið kallið vefþjónustuna, þið ætla að gera ráð fyrir loading state og villu state og tóm gögn og 4x4 síður ef það kemur ekki upp og 4x1 unauthorized ef einhver reynir að fara hann einhverjar slóðu sem maður má ekki fara inn á. Og þetta í raun krafan fyrir þetta. Þannig að þið hafið svolítið frelsi til þess að setja upp síður. Þannig að það eru hérna 3 mismandi síður fyrir utan forsíðu. Þannig að það gæti verið lista síða með einhverjum færslum stökfærsla og skráningu notanda eða búa síðar sem leið mér að búa til nýja einingu eða síðar sem leið mér að uppfara einhver einingu þannig að þetta eins og verkefni 3 og 4 nema bara aðeins stærra og þið vinni þetta saman þannig að þetta ekkert þetta aðalega tími sem það tekur bara og þá þetta eins og verkefni 1 þetta skipulag og að skipta með einhver verkefni Síðan bara eins kröfur og í hinu. Það hérna readme, það að setja upp í hýsingu og það að vinna þetta saman í hóp. Og aftur, ef þið getið ekki unnið saman í hóp, getið heyrt í mér og þau getið unnið þetta ein. En þið þurfum ekki að vera í sama hóp og þið getið aftur bara auglýst eftir nýjum hópi eða hoppað í einhvern nýjan hóp ef það það sem þið viljið. Já. Þannig að þetta hópverkefni 2 og síðan seinasta
minna verkefnið sem líka svolítið opið og svona ekki mikið skilgreint og gæti að einhverju leiti skarast við einstaklingsverkefnið og þau gæti setta upp þannig að þau myndu tikka í bæði box með þessu eða þau svona stilli þessu svolítið snjallt upp en þá pælingin að nota Next.js eins og í hópverkefni 2 og nota eitthvað sem sagt CMS-kerfi sem svona headless að því leiti að það með einhverjar vefþjónustur sem skýla okkur gögnum en viðmótið til að vinna með efnið einhvern veginn í kerfinu sjálfu og það hérna nokkuð dæmi kerfið sem við getum notað en þetta, þú veist, svona uppsetning bara í mörgum verkefnum sem eru unnar á vefstofum hérna af Íslandi í dag það nota Next.js og það notar einhvers konar headless CMS kerfið sem vinna þetta til dæmis eins og stafrænt Ísland bara fyrir Ísland.is vefinn notar React, notar Next.js og notar Contentful og Contentful geymir allar þar upplýsingar sem birtast inn á vefnum hérna þannig að allt það sem hér allir þessi flokkar, allir þar stofnunum sem með síðu hérna allt þetta skráði Contentful kerfið sótti gegnum vefþjónustu skilin og birt hér með mismunandi alls konar mismunandi komponentum sem hægt að búa til og nota til þess að sníða síðurnar eins og fólk vill hafa þær og þá þetta klassíska þannig nú hérna bara þrjár síður forsíða, listi af einhverju til dæmis fréttir eða greinar og staka síðu þannig geti séð stöku fréttina eða stöku greina og hérna þetta að því að þið geti valið hvað ætlaði að gera að þá myndi ég reyna að finna einhvern svona quick start, build this in 5 minutes en þú veist, það kemur ykkur á stað en alls ekki nóg að finna eitthvað svona þess að koma ykkur á stað og á sama tíma þú veist, aðeins að þú veist, þið ekki að fá mikla fórskrift þannig að þið þurfum aðeins að finna ykkur þú veist, hvernig meikar þetta sens þetta gott tutorial versus eitthvað annað gott að finna tutorial og skoða sig hérna á GitHub hjá Next.js það sem alveg ótrúlega mikið af dæmum bara verkefni sem að tengjast inn í eitthvað til dæmis hérna finnum Contentful þá hérna CMS Contentful dæmi þá þetta a statically generated block example using Next.js and Contentful þannig að þið gætu í raun og verið nota þetta aðlagaða að kröfunum sem að nota TypeScript en þið myndir þurfa að færa þetta yfir í TypeScript passa upp á að þetta sé að skilja sér rétt búa til accountinu Contentful búa til efnið setja upp í hýsingu og þetta búið og ef allt gengur vel gæti þetta bara verið kvöldstund eða kannski tvær og þeir eru bara búið með þetta eða ef þið viljið fara nostra við þetta þá getið þetta tíma í en þú veist að þetta mér finnst þetta persónulega mjög skemmtilegt þú veist þetta svona þið getið búið til eiginlega það sem þið viljið þið getið með þetta tækifærið búið til eitthvað eigið portfólió eða persónulegan vef eða whatever þú veist þannig að það þið getið leikið ykkur með þetta líka og lært og það það skemmtilegasta að klára verkefni og leika sér og svo út af því að þetta svona kannski mikið af mismunandi hlutum sem þau getur verið að vinna með heyri mér, heyri nú slakk heyri dæmendumakennanum en þú veist það ekkert endilega það sé fljótt að finna ykkur svona að dæmendumakennanum til þess að hafa ekki notað þessi kerfi ég hef ekki notað þessi kerfi ég notað kannski helga svona 2/3 hérna ég notað allt nema graf CMS þú veist þannig að ég get svona hjálpað ykkur ef þið lendi í einhverju en þú veist þetta líka bara að finna sér leita sér upplýsinga og brasa svolítið í þessu aftur einfalt viðmót sem uppfyllir kröfunum virkni og setja þetta upp á Vessel núna af því að það svo skemmtilegt með Next.js að það gefið út af fyrirtæki sem heitir Vessel og þeirra business model að selja hýsingu þannig að það rosalega þægilegt að setja Next.js verkefni upp í Vessel og það hægt að hérna já, það bara gerir svona pricing hérna í nei, þetta náttúrulega Next.js, þetta ekki Vessel.com úps gerir þetta hérna reynda að logga inn nei, við förum bara í incognito is the front end cloud og þá getum við fara hérna í pricing og þá hérna eins og í mörgum öðrum svona
hobby tier þar sem að þið getið raun sett upp ykkar verkefni án þess að borga en með ákveðnum takmörkunum. Sama síðan með þessi mismunandi CMS kerfi ef við opnum þau hérna öll munur líklegast selja okkur eitthvað svona hvað þetta sé frábært þá hérna personal websites or proof of concept contentful pricing build for free one intro space license sjáu þetta fljótt að vera dýrt hérna hérna 0 for individual experiments og shipping smaller projects þannig að þið getið bitinu við já, strapi vil sko að þið self-hostið þá er það í raun, þá fáið þið þetta open source verkefni sem með svona commercial arm þannig að þið ættu að geta fengið sér satt eiginlega allt nema sko, þú veist, support og eitthvað svona service level hérna agreement við þau og þá getið þið hýst þetta sjálf en þá þurfir að setja þetta upp á til dæmis rendi sjálf svo High Graph það nýja nafnið á hérna community free forever ha, sé það nei. Og hérna dató og þau eru líka með hérna fyrir neðan try for free forever yes really bara fólk svolítið mikið kannski að horfa á hina samkynsæðanlega þegar að búa til marketing copy þetta er allt svolítið eins sko. Og öll eru að leysa í raun í grunninn sama verkefni geta búið til eitthvað content model leift fólki að setja eitthvað inn í það og síðan sækja með vefþjónustu þessu byrta á vef við skoðum þetta líka aðeins í login þetta svona yfirferð á þessum seinustu verkefnum í áfanganum við minnum bara á að sagt, má sleppa einu af minni verkefnunum fjögur bestu gilda einstaklingsverkefnið krafa en náttúrulega þú veist, þið verði ekki að skila öllu, þetta bara til þess að geta fengið fullæðingun og kynningin að hérna þó svo að ég hef sett eitthvað deadline og hún sé raunin út, þá getið ennþá skráð ykkur ef þið viljið koma og þar getið fengið alltaf auka 10% þannig að þú veist, þið getið tekið stöðuna í núna þegar ég búin að byrta einhvernunum fyrir fyrstu þrjú verkefnin þannig þið getið tekið, þrjú og þið getið tekið stöðuna í hvernig þið standi núna það verið að fara yfir hópverkefnin það verið vonandi komið, já ég veit ekki alveg, ég ætla ekki að lofa neinu en svona það verið komið stutt eftir páska vonandi og þá getið sé hvernig standi með restina af áfanganum en ef þið eru einhver óvissa hjá okkur þá bara sendið á mig og við finnum út því